O bore da, gobeithio bod chi'n mwynhau gwylio'r haf. Nawr, bore yma, rwy'n mynd i wneud beth bach yn wahanol. Ni'n mynd i ddarllen trwy stori a baban yn y delyn, ond ni'n mynd i chwilio am atebion i'n cwestiynau wrth i ni fynd trwy'r stori, yn hytrach na darllen y stori i gyd gyntaf a wedyn meddwl am y cwestiynau. Felly, stori heddiw yw y baban yn y delyn. Y cwestiwn gyntaf ni moyn ateb yw, ble roedd y brenin, y frenhines a'r dywysoges yn byw? So dyna'r cwestiwn gyntaf, nawr ni'n mynd i ddechrau chwilio yn y testun am yr ateb. Un tro, roedd brenin, brenhines a'i baban bach yn byw yn hapus iawn mewn castell yn y gogledd. Sgwniwch chi wedi gweld yr ateb fyna. Ble roedd y brenin, y frenhines a'r dywysoges yn byw? Mewn castell yn y gogledd. Felly, ni wedi darganfod ateb i'n cwestiwn cyntaf ni bron yn syth. Ail cwestiwn, i ble aeth y brenin un diwrnod? Geneth fach oedd y baban, ac roedd hi'n blws dros ben. Gwenau ar bawb a ddeiau i'r castell i'w gweld, a dywedai pawb mai hi fydd ar y dywysoges harddaf yn y byd ar ôl di-dyfu'n fawr. Ond un diwrnod, bu'n rhaid i'r brenin fynd ymaith i ymladd yn erbyn ei elynion, enemies i'w gelynion. Gadawodd y castell yng ngofal rai o'i weision ffyddlon, gan ddweud wrthyn nhw mofalu. A welswch chi'r ateb fyna. I ble aeth y brenin un diwrnod? I ymladd yn erbyn ei elynion. Mae wedi mynd i ymladd yn erbyn ei elynion. Felly, dyma'r cwestiwn, pwy oedd yn canu Hen Alawon yn neuadd y castell? Gadawodd y brenin, bron ar diwedd y dudalen, gadawodd y castell yng ngofal rai o'i weision ffyddlon, gan ddweud wrthyn nhw am ofalu na fyddai dim drwg yn digwydd i'r frenhines a'r eneth fach tra byddai ef i ffwrdd. Ond un noson, pan oedd y frenhines a'i morynion yn eistedd yn neuadd y castell yn gwrando'r hen dilynwr y brenin yn canu Hen Alawon y wlad honno, clywson sŵn ceffylau yn nesau at y castell. Felly, pwy oedd yn canu Hen Alawon yn neuadd y castell? Hen dilynwr y brenin yn canu Hen Alawon. Telynor yw rhywun sy'n chwarae'r delyn. Cwestiwn 4. Pwy oedd yn curo wrth drws y castell? Felly ni'n parhau. Safodd pawb i wrando. Roedd hi'n noson stormus. Chwernau'r gwynt yn y coed y tu allan, ond gallent glywed sŵn y ceffylau, serch hynny yn dod yn nes o hyd. Yna, clywsant guro mawr ar y drws. Felly ni'n dod yn agos i ffeindo'r ateb fan hyn. Pwy oedd yn curo wrth drws y castell? Clywsant guro mawr ar y drws, ac aeth y frenhines cyn wyned ar galch, mae'n mor wyn a calch. Pan aeth y gweision i agor y drws i weld pwy oedd yno, rithrodd milwyr diethyr i mewn i'r neuadd. Felly pwy oedd yn curo drws y castell? Milwyr diethyr. Diethyr yw pobl sydd ddim yn nabod. Milwyr diethyr, maen nhw'n rithro mewn, redeg mewn. Ateb bach fwy o ateb dyn ni fan hyn fydd ar y sleid nesaf. Gelynion y brenin oedden nhw, ac roedd cleddyf noeth yn llaw bob un. Cwestiwn nesaf, ble cuddiodd y telynor y baban? Ymladdodd gweision y brenin yn ddewr, ond yn ofer. Cyn bo hir, gorweddau rhan fwyaf ohonyn nhw ar lawr y neuadd wedi ei lladd neu ei clwyfo'n dost. Y baban, gwedodd y frenhines, gofalwch am y baban. Ond cydiodd un o'r milwyr ynddi cyn iddi gael cyfle i ddweud ragor a mynd â hi ymaith yn garcharor. Yng nghanol y gweiddi a'r sŵn ymladd, aeth yr hen dilynor allan o'r neuadd heb i neb sylwi ac aeth i'r ystafell lle roedd y baban yn cysgu'n dawel trwy'r cyfan. Wyddai, heb byddai'n gadael yr eneth fach yno a byddai'r milwyr diethyr yn siŵr o'i lladd. Ond sut y gallai fynd â hi allan o'r castell heb i'r gelynion ei weld? Sut y gallai ei chuddio? Dyma'r cliw fan hyn nawr, ni wedi cael y cwestiwn ble cuddiodd y telynor y baban, a nawr yn y testun ni'n clywed y cwestiwn sut y gallai ei chuddio. Yna, daeth syniad rhyfedd i'w ben. Fe wn i beth nai, meddai, fe ei cuddiaf hi yn seinfwrdd y delyn. Felly, ble cuddiodd y telynor y baban? Fe ei cuddiaf hi yn seinfwrdd y delyn. Cuddiaf yw ffurf gryno'r ferf cuddio, I will hide, cuddiaf. So mae cuddiaf hi yn seinfwrdd y delyn. Mwyn i chi gael deall yn iawn, gwell i chi edrych eto ar y llun ar y dde fan hyn, ac fe welwch ym mha le y cuddiodd y telynor y baban yn y seinfwrdd yn y darn yma o'r telyn fan hyn.
Bod ganddo delyn fawr, nid oedd ond pren digon o le i'r eneth fach yn y seinffordd, a chyn gynted ac ar llwyddodd i'w gwthio mewn, dyma hi'n dechrau crio. O na! Cwestiwn 6 wedyn, pwy ddaeth i gwrdd â'r telynor ar ffordd? I wyddau'r hen telynor beth i'w wneud. Clywodd sŵn traed y milwyr creulon yn dod yn nes at ddrws yr stafell. Fe geisiodd siglo'r delyn ond dal i grio wnaeth eneth fach. Yna, agorodd y drws. Eisteddodd yr hen telynor ar gadair a dechrau tynnu ei fysedd ar hyd tanau'r delyn. Daeth pennaeth y milwyr i mewn. Telynor, meddai, edrychodd o gwmpas yr stafell. Roeddwn i'n meddwl i mi glywed sŵn baban yn crio yn yr ystafell yma. Ble mae merch y brenin? Wn i ddim, meddai'r telynor, gan ddal i ganu'r delyn rhag ofn i'r pennaeth glywed sŵn crio, ond oedd yr eneth fach wedi tawelu erbyn hyn. Rwyt ti'n un o ŵyr y brenin, meddai'r pennaeth yn sarig. Castal i mi dy ladd ddithau fel a lladdwr y lleill. Rwy'n hen iawn, atebodd y telynor. Ni feddai falla ddyn dwyn clod i ti. Peth arall, ni allai wneud dim drwg i ti. Gwneud miwsig yw fy ngwaith i, nid ymladd. Gore, meddai'r pennaeth o'r diwedd, fe gei di fynd yn rhydd, ond dos ar unwaith oddi yma rhag ofyn i mi newid fy meddwl. Cododd y telynor ei delyn ar ei gefn ac allan ag i'r nos. Cerddodd drwy'r nos honno yn y gwynt a'r glaw, a'r dywysoges bach yn cysgu dawel tu mewn i seinffordd y delyn fawr. Pan ddaeth y bore, fe giliodd y glaw a thawelodd y gwynt. Yna, gwelodd y telynor 3 dyn garw o'r olw yn dod i'w gyfarfod. Lladron oedden nhw. Aros, gweiddodd un ohonyn nhw. Faint o air ac arian sydd gen ti? Telynor tlawd ydw i, meddai'r hen ŵr, does gen i dim ai goch. Ar ôl edrych yn ei bocedi bob un, gwelodd y lladron ei fod yn dweud y gwir. Pwy ddaeth i gwrdd â'r telynor ar y ffordd? Ar y ffordd, wnaeth mae'n gadael y castell, mae'r lladron yma fan hyn yn cwrdd â fe ar y ffordd. Ond cyn hyn, oedd un o'r milwyr wedi cwrdd â fe hefyd, ond rwy'n credu bod yr atyn i edrych am yw'r lladron yma sy'n cwrdd â fe ar hyd y ffordd. Fel chi'n gweld fyna, oedd lot fawr o destun cyn i ni gyrraedd yr ateb i gwestiwn 6. Dyw'r atebion, weithiau mae'r atebion yn agos at ei gilydd, weithiau maen nhw'n bell i ffwrdd. Felly rhif 7. Pam credai'r lladron mai telyn hyd oedd y delyn? Wedi gorffen darllen y slaid yma, yn darllen y bit diwedd a wedi mynd i'r slaid nesaf. Ar ôl edrych yn ei bocedi bob un, gwelodd y lladron ei fod yn dweud y gwir. Ond mae gen i ti delyn, meddai un arall o'r lladron. Felly'r cael bris da am delyn fawr fel hon. Na, gweiddodd yr hen ŵr. Peidiwch â dwyn fy nhelyn. Dyma'r unig gastell sydd gen i yn y byd. Chwarddodd y lladron am ei ben. Cyrraedd un ohonyn nhw yn y delyn a'i thynnu'n drwsgoloddau ar ei gefn. Wrth wneud hynny, cwmpodd y delyn i'r llawr. Dinodd y baban ar unwaith a dechrau crio'n uchel. Edrychodd y 3 lleidr ar ei gilydd mewn ofn a syndod. Mae'r delyn yn crio, gweiddodd un a'i wyneb yn welw. Telyn y tylwyth teg yw hi, gweiddodd y llall, a'i ddau lyged led y pen. Felly, pam bod y lladron yn credu mae telyn hyd oedd y delyn? Oherwydd, mae'r delyn yn crio, a maen dechrau meddwl bod telyn y tylwyth teg yw hi. Unwaith, beth wnaeth y lladron ar ôl clywed sŵn crio? Dewen yw'r telynor yma, meddai'r llall mewn llais cronedig. Maddewch i ni, sir, am fod mor ffôl a cheisio dwyn eich telyn, wyddwn i ddim. Yn wir, sir. Yna, dechreuodd y 3 redeg nerth eu traed i lawr y ffordd, a chyn bo hir, aethant o'r golwg yn y pellter. So beth wnaeth y lladron ar ôl clywed sŵn crio? Maen nhw'n gofyn am baddeiant, forgiveness, maen nhw'n gofyn ddweud baddau nhw. A wedyn, maen nhw'n dechrau redeg nerth eu traed i lawr y ffordd. Cwestiwn 9. Pam roedd y brenin yn ddiolchgar i'r telynor? Gwenodd yr hen telynor, yna cododd ei delyn ar ei gefn eto ac ymlaen ag ar ei daith. Ar ôl bod ar daith am ddiwrnod a noson arall, cyfarfu a byddin y brenin dod i'w gyfarfod. Roedden nhw ar ei ffordd tua thre, ar ôl ennill brwydr fawr. Adroddodd y telynor yr hanes i gyd wrth y brenin, a thynodd y dywysoges bach allan o'r delyn fawr. Cyn gynted ag y daeth allan i olau dydd, gwenodd yn hapus ar bawb. Cydiodd y brenin ynddi a'i gwasgu'n dyn at ei fynwes. Be fydd arna i ddyled i ti am byth am achub fy ngeneth fach, meddai'r brenin wrth y telynor, ond fy ngwraig, beth am y frenhines? Pam oedd y brenin yn ddiolchgar i'r telynor? Yn ddiolchgar iawn am ei fod wedi achub ei ferch ei eneth fach.
dyled yw debt. Mae angen iddo fe dalu rhywbeth nôl. Bydd anna i ddyled i ti am byth am achub yng Nghenedd Fach. Rhif 10, cwestiwn 10 wedyn, ble roedd castell y brenin? Dywedodd y telynor, ei bod yn garcharor gyda Gelynon y brenin. Cyn gynted ag y clywodd hynny, trodd y brenin i fyddin. Rhaid i ni ymladd eto, i ryddhau'r frenhines. A gweiddodd y milwyr gyda'i gilydd i gyd. Rhaid i ni ryddhau'r frenhines. Ac felly y bu. Cyn penwythnos, roedd y brenin wedi concro i elynion i gyd, ac wedi cael ei frenhines yn ôl i fyw gydag ef a'r dywysoges bach yn y castell. Cafodd yr hen delynor fyw gyda nhw hefyd, hyd ddiwedd ei oes, a phob nos yn ei addawr y castell canau hen a lawon i loni calon pawb a'i clywau. Felly dyma'n diwedd y stori, ond dydyn ni ddim wedi darganfod ateb i rhif 10 eto, ble roedd castell y brenin. Os oedd hyn yn digwydd, bydd rhaid i chi ddechrau darllen y testun neu'r stori eto o'r dechrau. Ni'n dal yn edrych am ateb y cwestiwn ble roedd castell y brenin, a ni'n dechrau nawr. Un tro roedd brenin Brenhines a'i baban bach yn byw yn hapus iawn mewn castell yn y gogledd. Ni wedi cael yr ateb yn gyflym. Mewn castell yn y gogledd. So pam oedd y cwestiwn rhif 10 ar y diwedd fyna? Oedd bach o tric falle i ddal ni mas. Ond ni wedi darganfod ateb i bob cwestiwn sydd gyda ni. Nawr, gobeithio eich bod chi wedi mwynhau y stori yna, a gobeithio bod chi'n mwynhau gwylio'r haf, a fi'n gobeithio bod chi'n mwynhau wneud tasg neu ddau bob wythnos, jyst i cadw'ch sgiliau sylfaenol chi yn dda wrth bod y gwyliau'n mynd heibio. Pob hwyl, a gobeithio bod chi'n mwynhau nes diwedd gwylio'r haf, a welai chi gobeithio yn mis Medi.